video kali ini aku nggak sendirian di Beling Tanah. Terus kita mau bikin squishy collection. Jadi aku squishy aku aja deh ada. Dan link video aku bakal ditaruh di deskripsi video dia. Bantu aku sampai 1K subscriber bakal bikin giveaway. Cuma 1 pemenang. Daripada kelamaan, let's get started. Yang pertama di sini aku ada Bigel. Apaan? Belang. Ini ya kayak daun-daun. Ini tuh kalau nggak salah replika creamy candy I love donut. Iya sih. Tapi aku namain gitu. Soalnya kayak panjang gitu nama aslinya, ya kan? Ya. Oke, next. Aku ada semangka. Ini kayak replika cawa watermelon gitu loh. Dan ini slow banget, nggak banget. Bukan, ini slow banget. Dia kayak ngeluarin suara psh. Nanti kalian bisa denger ya. Ini ASMR nih. SMR. Nah, kelihatan. Terus ini ada kayak license ininya, jadi juga ada loh. Yang kedua di sini aku ada red bread apa ya? Rainbow bread. Soalnya suka lupa ya. Jarang main squishy guys. Ini Di banget. sini kayak ada apa sih? Kayak ada bulat-bulat gitu lah. Ya kayak roti asli. Oke, next. Di sini ada rainbow donut. Jadi kayak dia tuh rainbow bread, ini rainbow donut. Tapi ini homemade. Ini Aku juga homemade ya guys. enggak, dia beneran tapi. Ya, aku juga beneran sih, tapi aku udah dekor Kalau ya. banget ya, kayak tipis lah. Ini nggak bakal balik lagi, lanjut. Ke sini. Oke, next. Yang ketiga di sini. Jangan lupa Aku follow punya. video aku. Aku punya ini. Ini itu apa ya? Ini itu kayak apa sih? Yang tahu boleh komen di bawah lah. Ya yang tahu komen di bawah ya. Nah, dia itu agak slow, lihat tuh. Ini warnanya udah gitu. Tuh. Oke, next. Terus aku ada kayak mini pineapple, bener. Pineapple. Ini apel. Ini kayak crispetnya udah hancur banget ya. Ini daunnya kayak ada bolong-bolong gitu, kelihatan gak sih? Ya kan? Di sini warnanya gradasi, so ya. Oke. Next, yang keempat di sini aku punya squishy makaron, yang mini squishy-nya, yang makaronnya. Kita kebanyakan mini. Ya. Agak slow dah ya. Mirip burger ya. Kayak burger gitu. Terus aku collab ininya apa sih, di spidol. Ya. Ini tuh kayak lagi seneng, kayak ada titik ping kayak di brush on gitu. Terus aku juga ada punya mini strawberry. Ini mukanya lucu banget sih, sumpah. Siapa sih yang suka ini? Tapi kalian tahu gak, sayangnya dia tuh udah tapi ini wanginya bener-bener enak banget sih. Wah, Next ya, yang kelima di sini aku ada apa Ada ini? Tofu cat nih, ini belakangnya.
bikin. Ayo. Hey, Ayo. Oke, ini belakangnya. Ini bawahnya, guys. Dan ya. Kenapa aku giniin? Karena ya gitulah aku bikin kayak gitu. Ini udah gambarnya kucing. Lucu banget. Lucu banget. Oke, next. jangan lupa follow IG aku. Oke, bantu sampai 500 lah. 1000. Next aku juga twin sama dia. Yang itu yang kelima dia. Twin sama Nabila ini namanya tuh paket juga. Tapi ini kayak ini yang non repro, yang repro. Ini yang repro, ini yang non repro gitu. Tapi dia tuh yang udah gini tuh, udah parah banget dah. So next yang keenam. Yang keenam di sini aku punya Melody Rainbow Melody, guys. Ini ada tahu tuh. Ini tuh udah punya semua ya kayaknya. Soalnya ini ya dari Thailand. hah? Ya, gitu. Apa ini? Thailand. Oke, next guys. Aku juga punya yang tipis lagi, ini Panda Toast. Atau ya, iya ya. Ini kayak yang ini berbahaya apa sih? Ini yang cara yang gitu. Ini tipis banget juga sih. Ya. Siapa? So next, Yang ketujuh. Di sini aku ada Peach. Kayak buat press on. Maaf ya. ada sirkuit ke bawah, kebalik kan itu kebalik kan? Ini kayak bunga kuncup. Ya, kayak. Oke, next. Ini ada mini cupcake. Ini salah di sini. Ada mini cupcake. Ini sama sekali gak boleh. Lihat gak? Jadi itu aku beliin asli. Ini tuh kalau gak salah replika semi DPT serial yang dulu banget. Sorry background lain soalnya kak syutingnya lagi hujan gitu kan. Ya lagi bete banget gitu. Lagi gak ada kerjaan. So Next video. Yang ke-8. Di sini aku ada air glue bakpao. Ini super slow. Sampai tahun depan, guys. Ini dari Jepang. Dari Jepang ya, guys. Wow, kayak jauh banget gitu kan. Seru banget. Makanya selalu kalau di Jepang itu apa aku yang slownya banyak, jadinya ya gitulah. Orang Jepang tuh milihnya yang nggak slow. Oke, Next aku ada mini green ice cream. Ini aku juga beli di Jepang. Kayak kota Ros gitu loh. Kota Ros kok di Jepang? Terus Korea. Terus di Malaysia atau aku nggak terlalu suka banget di Korea, Jepang itu kayak gitu. ini kayak jadi Ini dia teh. ada tagnya Mini ice cream. mini green ice cream. Ini kayak slime gitu. So next. Next, yang terakhir di sini aku ada ice cream cake. Ini tuh aku dari
Kan kalau dari Instagram itu kan ada yang owl ya. Oh iya. Ini, ow, ow. Oh ya, I gloom big donut cake di Paris guys. Di Paris guys. Aku juga punya tapi nggak tahu hilang yang oval. Yang oval itu loh. Nah, next. Kalian pernah lihat gajah gak? Gajah itu warnanya rata-rata abu-abu kan? Tapi aku punya gajah warnanya biru. Ini kan aneh banget kan? Ini warnanya super duper enak banget sih. Tapi dia ada soy. Ini ada tag limitnya lagi. Elephant. So ya, bye.